Daku ado sultan pun banyak ragulah mato dek memandang sambah di mano ditimpukan iyo kabakeh angku-angku nang kolah juo. Anjun kapurun musanibun rabah kacondong si kadudua batang si tawa disusuni. Ampun baribu kali ampun sambah kabakeh angku-angku nan dudua. Kok gawa ambo tolong diampuni. Angku rasid di tanah Makkah balaya karena ruhum naik kapalaya perak kebasaran padang nambah cabut langkok jogandang pararakan. Menuju lawit baharullah masuk kualoin rogiri. Kagamang putih dalam petak susahlah alam jodaro. Ambon angko jarang biasa ke tengah menggigil lutut di bawah duduk raso kalu lidah nak menyabit bana dan nindak tailakan. Kok tasabui ambo dinan bana senanglah perhatian kita nama samu. Kok tasabui ambo dinan salah alangkah malu badan diri arang tacor yang padokan yang buruk barito di nagari. Kaluang anak kalubi anak kaluang kane pukek di pukek narang padang alai. Kok riang nambek dipuji ko amba nambek diupek entah ko ambo mantakan kato na nalun pandai. Saliguri di tepi labuh karakok di balai belo ditarik ke pagalaman. Nanti di tempat jauh nandakok jolong basuo yo kabake angku stansera alam sambah ditimpukan. Malah ruponyo. Tapi di hari sehari kini ko kami pihak si pokok si pangkalan. Kok jalan kami lah nak masuk langkah kato kami lah nak masuk sabit bana kami lah nak mengatang-atang. Tapi salampih na ni pado itu kok takira angku dinadami takirai angku dinanapek nan bak malimba atah pinupui menunggu kami minta kami sakironyo kami mantakan kato sapatah duonyo kapado angku alah kok bisa nambak kian sakitu dari ambo angku stan sa dalam angku star jami iyo ambong ko sanang raso dalam hati sajua di dalam kilo-kilo menengah pekaran yang angku star jami sesuai kata angku star jami alat dia jadinya mungkin lah lapeh, paluh di dado, mungkin lah sulit, besok sabatang mungkin lah hati. Tapi tak kira-kira menisilang nama pangka karena dia bayar nama pokok mahram itu kebiayaan dan rumah kadang. Yolah. Batu jangku kini atau sebuah namanya buit runding kiek nama matakan sebagai kami menunjuk sedaran tagak mematangkan itu mana? Banang ko. Sesuai kata Ustaz Jawa. Rumah kadang di Tanjung Sani nampaklah dari Pasar Bayu. Jawablah salam sambah kami kaganti Syria dengan kata. Yolah. Sesuai kata standar Jami. Cawan niyo mampu pun niyo labing di bawah rampaladang. Datuk banyak sultan pun banyak. Ragulah mau dek memandang kamalah sambah ke diantara kan dia kabake standar. Yolah. Sebuah kabake standar Jami sepakai sarapek pakainya lah. Sodo silang nama pangka karena Jawa nama pokok nama anak itu pekerjaan letih rumah kadang tu. Hujan nama rasa dipanen nama puhun letih rumah tangga kita. Banang. Sesuai kata Ustaz Jami atau sebuah namanya gunting cie nama mengatakan kabake kami duduk yang segaran tagak dan sepermatang. Indah basibak dia basisia. Samu duduk itu kasadonya. Kami itu Banang ko. Anggota lihat atau jumpakan menunggu untuk perundingan lain pertaraca dalam adat lain pertalingkung dalam ucapan sekian kabar. Angku stansera lang, angku nan narih bijaksano, angku nan cediak cendokio, pandai menarah menilantang, pandai marapek dalam maye. Alun bakilek labakalam mula la cukup 30, alun dilek larapam, rasolah sampai ke dalam tubuh. Bana sekarang tantangan pinta je pinto kami. Kok kato kami alun menjawab gayong alun basambit sambah alun bakumalikan. Mangko dari itu kok kadarima kata rabitnya kato. Nak mangku bawa pakato je mempakat mencari bulet nan sagolong picak nan selayang kok dari ma kata rabitnya kato lai ku adat nambah kian lai ku pesako nambah itu kan ba itu bananya lalu kayo na manang ku stan dalam rasonya de angku kamambawa pakato bayo jalan bamula kok nan elok kato bayo na rancak kato barundang na radyo kan yo kato je mempakat rasonya lah dalam adat banangku sifat mananti kami tentang itu yo lah